Pisces, ini adalah bacaan secara umum untuk Pisces, dimanapun Pisces berada dalam carta astrologi Pisces. Sama ada Sun, Moon, Rising, Venus ataupun Node. Ini adalah bacaan umum untuk 3 hajat Pisces yang menjadi kenyataan Oktober 2023 ini. Kita lihat apa anugerah daripada alam semesta untuk Pisces. Doa-doa Pisces, hajat Pisces, keinginan Pisces yang dikabulkan sepanjang Oktober ini. Dan ini adalah reading secara umum, maka ia tidak mungkin menepati 100% situasi Anda. Gunakan kebijaksanaan masing-masing untuk menyesuaikan penceritaan tarot ini dengan situasi Anda ya. Sebelum itu, saya dengan penuh kerendahan hati menjemput kehadiran malaikat penjaga Pisces, Sun, Moon, Rising, Venus dan Node untuk sama-sama memberi pencerahan, penjelasan dalam reading ini. Tunjukkan kepada saya hal-hal yang terahsia, yang tersembunyi, yang tidak dijangkakan oleh Pisces akan mereka terima untuk 3 hajat mereka yang menjadi kenyataan pada Oktober 2023 ini. Terima kasih untuk informasi yang diberi. Terima kasih untuk perlindungan kepada saya sebagai tarot reader dan juga kepada viewer saya daripada aura negatif dan entiti negatif. Oke, Pisces, kita lihat apa yang menanti Pisces, Sun, Moon, Rising, Venus dan Node ataupun Anda yang mempunyai Pisces, banyak Pisces dalam carta astrologi ya. Apakah 3 hajat yang menjadi kenyataan, 3 hajat yang dikabulkan Oktober 2023 ini? Terima kasih. Seandainya reading ini tidak menepati situasi Anda, jangan dipaksakan. Boleh menonton zodiak lain yang terdapat dalam carta astrologi Anda ya. Ada kalanya kedudukan rising ataupun moon lebih tepat, lebih sesuai dalam bulan-bulan yang tertentu. Okey, Pisces, kamu ada 2 pedang, 2 of swords. Keluar daripada rasa ragu-ragu, keluar daripada energi tidak dapat membuat keputusan. Saya merasakan energinya juga seperti ada rahsia yang kamu pendamkan, yang kamu tidak kongsikan dengan orang lain. Kamu akan terbuka untuk mengongsikan rahsia apa yang terpendam di dalam hati, di dalam diri kamu pada Oktober ini. Jadi sesuatu hal yang kamu rahsiakan dari pengetahuan orang lain, kamu akan terbuka untuk berkongsi dengan orang lain pada Oktober ini. Kamu ada 2 kad untuk hajat kedua. Kamu akan keluar daripada energi rasa ragu-ragu ya. Kamu ada rasa tidak berkecukupan ya. Ada rasa tidak berkecukupan, ada rasa tidak mampu. Kamu berada dalam persimpangan antara 2 pilihan di sini dan salah satu pilihan itu, pilihan yang kedua ini wujud kerana kamu merasakan pilihan yang pertama, walaupun itu adalah pilihan yang kamu rasakan yang tepat bagi diri kamu, pilihan yang diberi pimpinan oleh malaikat untuk kamu berada di situasi itu, tapi kamu rasa tidak bahagia, kamu rasa tidak berkecukupan, tidak selesa berada di situ. Maka kamu dapat mencari satu lagi pilihan lain untuk diri kamu. Nah, keinginan kamu mungkin, untuk kebanyakan kamu ya Pisces, kamu mahu adanya satu lagi jalan keluar buat kamu, dibukakan satu jalan untuk kamu keluar daripada situasi yang pertama. Okay? Jadi jika itu yang kamu inginkan, terbuka satu jalan lain buat diri kamu. Oktober ini jalan itu terbuka buat kamu, jalan keluar itu terbuka buat kamu. Kamu ada The Hermit card. Ada dua penceritaan yang saya dapat di sini. Ada di antara kamu yang merasakan masa depan kamu amat gelap, tetapi saat ini kamu seolah-olah dapat melihat di mana kamu seolah dapat melihat masa depan yang lebih cerah buat kamu. Nah, saya tidak pasti apa maknanya itu bagi Pisces. Jika kamu ini adalah cerita kamu akan faham. Jika kamu tidak memahaminya, maka ini bukan energi kamu yang terbacakannya. Jika kamu inginkan adanya komunikasi sekali lagi dengan seseorang yang sangat kuat dalam ingatan kamu, ya, kamu akan ada komunikasi. Kamu akan memperbaiki komunikasi dengan pasanganmu. Okay? Saya merasakan ada rasa terluka, ada rasa terhiris di dalam diri ya saat ini.
Hmm, um, seperti ada kata-kata seseorang dalam hidup kamu yang membuatkan kamu rasa terluka. Tapi energi ini saya merasakan sangat sangat penting buat kamu ya, Pisces. Dia seorang yang penting buat kamu, dia seorang yang sentiasa berada dalam pikiranmu, dalam ingatanmu. Dia istimewa bagi Pisces, tetapi ada sesuatu hal yang membuatkan Pisces dan seseorang ini tidak ada komunikasi. Ya, itu yang saya lihat ya. Itu yang saya terasakan. Energi Pisces di saat saya melakukan reading ini, saya membacakan reading ini, kamu berada dalam Devil Energy. Ini adalah energi Capricorn dan The Emperor. Energi Aries ada di sini. Jadi mungkin kedua-dua zodiak ini ada dalam carta astrologi kamu ya. Karena kamu berada dalam energi keras kepala saat ini. Kamu tidak mahu, bagaimana saya mengatakannya? Kamu sangat degil, kamu sangat keras kepala, kamu tidak mahu, energinya seperti kamu tidak mahu mengubah keputusan kamu. Kamu teguh, kamu tetap dengan pendirianmu. Nah, ini energi yang saya dapat. Selalunya bila saya melihat devil card, saya melihat obsesi seseorang, sisi gelap seseorang, tetapi untuk kali ini saya melihatnya sebagai, saya merasakan energinya lebih kepada keteguhan. Kamu berpegang teguh dengan prinsip hidup kamu. Kamu berpegang teguh dengan keputusan yang kamu ada. Kamu yakin bahawa kamu berada di pihak yang benar, seperti itu yang saya rasakan. Jadi kamu tidak mahu berubah kerana kamu yakin kamu berada di pihak yang benar, kamu berada di sisi yang benar. Mungkin sesuatu yang berkaitan dengan keluarga, ya, kekeluargaan dan pekerjaan. Ada hal yang sama, ada ianya berkaitan dengan keluarga ataupun pekerjaan. Nah, jika kamu ada konflik di tempat kerja, kamu dipersalahkan di tempat kerja, kamu berada dalam devil energy dan emperor energy saat ini. Kamu yakin kamu berada di pihak yang benar. Okay. Hal yang baik, perkara yang baik. Daripada hajat dan doa-doa Pisces yang menjadi kenyataan, apakah perkara baik yang menjadi kenyataan yang diberikan, yang dikabulkan untuk Pisces Oktober 2023 ini? Terima kasih. Apakah Two of Swords? Apakah Two of Swords? Dua pedang untuk Pisces. Perkara yang menjadi kenyataan, hajat yang menjadi kenyataan untuk Pisces. Pisces Sun, Moon, Rising Venus, Node dan mereka yang punya banyak Pisces dalam carta astrologinya. Ten of Pentacles. Keluarga, pembahagian harta, keadaan keuangan. Nah, saya katakan tadi kamu akan keluar daripada, kamu akan mula terbuka untuk berkongsi rahsia, berkongsi perasaan kamu, sesuatu hal yang berkaitan dengan keluargamu, sesuatu yang terjadi dalam keluargamu, sesuatu yang berlaku dalam keadaan keuanganmu, pekerjaanmu. Kamu akan mula terbuka untuk berkongsi, bercerita tentang mungkin kesedihan, kesulitan yang kamu lalui. Hal yang membuatkan kelancaran perjalanan hidupmu. Saya melihat sesuatu tentang perjalanannya. Tidak semestinya perjalanan hidup, kelancaran perjalanan hidup, tetapi ada sesuatu yang berkaitan dengan kenapa kamu datang dan pergi. Seperti itu yang saya lihat ya. Pisces datang dan pergi. Perpindahan. Saya melihat berpindah tempat, berpindah tempat tinggal, perpindahan, pindah rumah. Nine of Swords.
hal yang membuatkan kamu rasa stres, membuatkan kamu emosi, kamu beremosi, menjadi sensitif. Sebelum ini kamu tidak dapat melihat jalan keluarnya. Kamu seperti tidak mahu menerima kenyataan tentang sesuatu perkara yang membuatkan kamu stres. Sesuatu yang berkaitan dengan keluarga, pekerjaan, harta warisan. Ya, hal yang berkaitan dengan harta warisan juga saya lihat di sini. Jadi, Oktober ini, apapun situasinya, apapun kesulitannya, apapun yang kamu hadapi, kamu akan dapat selesaikan. Saya tidak tahu kenapa sejak dari tadi saya mengesan energi Gemini di sini. Mungkin kamu ada Gemini dalam carta astrologi, mungkin kamu punya hubungan dengan Gemini, ataupun ada energi Gemini dalam hidup kamu ya. Jadi jika ada panggilan untuk menonton reading Gemini, boleh menonton reading Gemini ya. Kerana dari tadi saya mengesan energi Gemini, sedangkan tidak ada satupun kad yang merujuk kepada Gemini, menunjukkan Gemini, tidak ada di sini ya. Tapi saya mengesan kewujudan energi Gemini di sini. Okey, hajat kedua yang menjadi kenyataan, penjelasan pencerahan tentang hajat kedua. Hajat kedua Pisces yang menjadi kenyataan. Apakah hal yang baik? Apa hal yang baik yang menjadi kenyataan kepada Pisces? Oh, saya kata tadi tidak ada kad Gemini dalam reading ini. Rupanya ada ya. Kamu ada 9 pedang. 9 pedang adalah energi Gemini. Okay. Mungkin ada Gemini dalam hidup kamu yang membuatkan kamu stres. Okey. Hajat kedua. 5 of Pentacles to 2 of Wands. Penjelasan untuk hajat yang kedua. Kamu ada 2 pedang. Nah, kamu sudah ada 2 pedang dari tadi. Dalam hajat pertama, 2 pedang. Dalam hajat kedua, 2 pedang. Kamu berada dalam energi ragu-ragu. Kamu berada dalam energi tidak tahu membuat keputusan, tidak dapat membuat keputusan. Tapi saya merasakan kamu akan dapat Saya merasakan energinya seperti ini ya. Kamu berada dalam situasi konflik. Sama ada memberi perhatian kepada situasi ini ataupun keluarga ini ataupun seseorang ini. Seperti itu ya. Ataupun memberi perhatian kepada satu lagi situasi. Jadi ada 2 perkara dalam hidup kamu yang jika kamu memberi perhatian kepada salah satu, maka yang sebelah pihak lagi akan rasa tersisih, rasa dipinggirkan seperti itu. Nah, dalam bulan Oktober ini kamu akan dapat mencari balance. Kamu dapat mencari keseimbangan, ya, keseimbangan antara 2 perkara ini. Kamu akan dapat memberi perhatian secara adil untuk kedua-duanya. Jadi, letak diri kamu di mana berada ya. Karena saya merasakan sebahagian kamu salah satu adalah pekerjaan, yang situasi yang kedua pula adalah keluarga. Nah, dalam Oktober ini kamu akan dapat mencari keseimbangan. Kamu dapat berlaku adil, memberi layanan yang adil untuk kedua-dua situasi. Kamu ada judgment card. Nah, lihat, saya katakan tadi, kamu akan dapat mencari keseimbangan, dapat memberi perhatian secara adil untuk kedua-dua pihak. Untuk 2 of Swords, kamu dapat tarot card yang kedua-dua tangan menada, seimbang, berada di aras yang sama. Okey, berada dalam posisi meditasi. Judgment card juga berada dalam posisi meditasi. Nah, ini adalah penguatan kepada kamu boleh memberi keadilan, dapat memberi layanan yang adil untuk kedua-dua situasi, apapun situasi yang kamu hadapi saat ini. Sama ada situasi pekerjaan dan juga keluarga, ataupun
Kamu punya dua keluarga, kamu punya dua pasangan, kamu boleh melakukannya. Kamu boleh memberi perhatian dengan adil. Lihat, kamu ada Knight of Swords di sini. Seseorang menulis surat di sini. Jadi saya merasakan kamu dapat memberi penjelasan yang dapat memberi kepuasan, dapat memuaskan hati kedua-dua pihak. Itu energi yang saya dapat. Kamu akan berjaya melakukannya. Walau apapun halangan, apapun rintangan, kamu akan berjaya melakukannya. Kamu ada Six of Swords di situ, kamu ada Six of Cups. Ya. Keharmonian akan kamu capai pada bulan ini, bulan Oktober ya, next month. Okey, apakah The Hermit kan? Hal yang baik, perkara yang baik berlaku terjadi kepada Pisces di bawah The Hermit kan. Apakah 3 hajat? Dalam 3 hajat Pisces, saya juga mendengar Scorpio. Mungkin kamu juga berhubung dengan Scorpio. Apakah The Hermit card kepada Pisces? Apakah The Hermit card kepada Pisces? Terima kasih. Hermit card kepada Pisces. Penjelasan untuk Hermit card. Terima kasih. Untuk The Hermit card, kamu ada Six of Pentacles, equal give and take. Okey, jadi keseimbangan akan berlaku sekali lagi. Saya merasakan komunikasi, okey. Komunikasi antaramu dengan seseorang itu terganggu kerana suatu hal yang berkaitan dengan keadilan pemberian. Saya tidak pasti apa ya, tapi itu energi yang saya dapat. Keadilan pemberian, sesuatu tentang pemberian, memberi dan menerima. Jadi ada seseorang di sini, saya merasakan tidak mampu memberi apa yang diminta oleh seseorang. Ada rasa tidak adil dalam pemberian. Ada rasa tidak adil dalam pembahagian sesuatu perkara, pembahagian satu perkara, mungkin harta, wang, pendapat, penerimaan pendapat, begitu. Jadi kerana itu timbul masalah komunikasi. Tapi kamu akan keluar daripada energi ini pada Oktober ini. Ya, akan ada keseimbangan dalam pemberian dan penerimaan. Lihat, The Fool, saling memaafkan. Energinya saling memaafkan. Marilah kita mulakan hidup baru. Marilah kita saling memaafkan. Kosong-kosong. Energi itu yang saya dapat. The Magician. Wow, The Magician. Segala kesulitan, segala rintangan dapat diatasi. Ada perbincangan, ada jalan, ada cara yang dilakukan untuk menyelesaikan apapun isu di antara Pisces dengan seseorang. Kamu mungkin manifest hal ini. Mendoakan agar dapat memperbaiki hubungan dengan seseorang yang tidak ada komunikasi dengan kamu. Dapat memperbaiki komunikasi. Sebahagian kamu hal ini terjadi kerana saya tidak pernah mengesan, tidak pernah membacakan masalah isu komunikasi dengan seseorang dalam reading dikaitkan dengan retrograde, Mercury retrograde, kedudukan planet. Tetapi ya, saya melihat isu ini terjadi kerana hanya berlaku sementara waktu kerana disebabkan oleh Mercury retrograde. Sekarang ini kita masih dalam shadow retrograde sehingga 30 September ya. Okey, kamu akan menemui keseimbangan dalam hidup kamu. Ada penyatuan semula. Okey, itu yang saya lihat. Jika penyatuan dengan seseorang, jika memperbaiki komunikasi dengan seseorang itu yang kamu inginkan, ya, hal itu akan terjadi Oktober ini. Ya, mungkin selepas 30 September. Okey, berikan saya reading, message
yang berkaitan dengan keadaan keuangan Pisces. Apa yang harus diketahui oleh Pisces tentang keadaan keuangan Pisces Oktober 2023? Message yang berkaitan dengan keuangan Pisces. Keuangan Pisces Oktober 2023. Yang harus diketahui oleh Pisces berkaitan dengan keadaan keuangannya Oktober ini. Keadaan keuangan Pisces. Okey, kamu ada 3 kad di sini. Okey. Segala-galanya baik-baik saja. Peluang pekerjaan, pintu-pintu rezeki dibuka untuk kamu. Itu yang saya lihat. Pintu-pintu rezeki dibuka untuk kamu. Aminkan klaim reading ini jika kamu rasakan ini adalah reading yang positif buat kamu, jika kamu rasakan inilah yang kamu inginkan, ya siapa yang tidak mahu pintu rezeki dibukakan, tapi saya melihat ada pelbagai pintu rezeki dibukakan untuk kamu, cukup untuk kamu berbelanja, cukup untuk kamu berbelanja dan menyimpan sedikit untuk masa depan. Nah, keadaan keuangan baik. Secara kesimpulannya, keadaan keuangan memang baik pada bulan Oktober ini. Okey, Pisces, saya harap ini boleh dijadikan sebagai panduan. Oh, kamu ada The Devil card di belakang ini. Jadi, saya merasakan kamu agak sibuk. Kamu agak sibuk dalam pekerjaan. Fokus kamu lebih kepada pekerjaan. Ya, mungkin kamu mungkin akan sedikit meminggirkan fokus untuk kesihatan diri. Kerana saya melihat kamu lebih fokus kepada pekerjaanmu. Okey, saya harap ini boleh dijadikan sebagai panduan. Hingga jumpa lagi. Bye.